Dollar 5. Aye, mon grand Tidiane, la puissance. Ko fewndi grand John, double puissance. Awa ɗo non hannde jaka wonaa sama kala. Yo double puissance. A ko jam tun fewndi ga nani. Ɓeynguure nden goy. A humpitaade ɓe fof maɓɓe. A yettude Allah buy, alhamdulillah. E nani, na alaa ton hiɗa e jam. A yettude Allah, yettude Allah. Gonga ɓeya. Meɗen ɗo. Awa non, dollar 5. Adda e dollarji ɗin. A sankay ɗi. Saakitaa ɗi kadi teddungal ma. Ee, ko dollarji ɗon non yaltuɗon. Wi'imi, wota mbuuɗi yanu hakkunde men, na hara ko an ƴettata jonnammi mi metta. Si wonaa ɗum mi huli haray wota a hutolan. He, awa golle no ɗo hannde, ɓayle maale addaaɗi. Ko woni jooma saare? Teddungal ma, a adday ɗi, maa ɗi sinta. Ee, happulato mi walla ma wota tooñam. Sabu hay mo yi'i ndu ɓanndu ma yeeso maa ngol no jalbiri ni, annday kaanero e kata e tampere, ɗum no woɗɗiti ma. Yo Allah ɓeydane jam e ɓuttu. Na alaa ton. Allahumma amina, Allahumma amina ya Rabbi. Ene non dollar 5. E hannde ila remarque ɗo goɗɗum, mi anndaa si tawi an kadi ko ɗum e wattanɗaa yiila e mum ka réseau ji ɗo he. Mi yehi TikTok, mi yehi Instagram, mi yehi Facebook ka fil d'actualité. A faami? Mi yehi kadi e ka story Facebook. Mi liñi ɗum, mi linci e ayi. Mi ndaari ɗum ko yawɗaa o, a yi'ataa ko musique woni fijude, a yi'ataa waɗɗo pantalon mum, a yi'ataa fus, fop, nini fop mum. Vraiment no woni normal. Ko aayaaje tun yi'ataa yimɓe no ñembintina, ko innde Allah, ko jilbaabuuji yi'ataa yimɓe no watti, ene. Kono non ɗo woniri, est-ce que ɗa hoolinno kadi si suma on lanni continuer? Yee, mon grand, ɗo naa ko woɗɗi. Ɗo ko ɓuuti on lii ko muusi. An tigi hiɗa anndi hari, afan suumayee on no hewtude. Mo bee no wonjini ɗi toni mun, no beebini fonde tewi ƴetti njubbu wi meesi tagi ko hoore mun. Hii non, ɓay suumayee hewtii mo bee maɓɓe sansi. Woɓɓe sansiri on ɗum, fii wota fele hunduko yimɓe ɓe innugol ndaari ɓiɗɗo kaari ko waɗi, ndaari ko kaari waɗi, enta ko suumayee. Ɗum ɗon go'o, ko ɓuri kon non woɓɓe goo kay no ton. Ɓe waɗiri ɗum sabu ɓe heɓu moodi ko suumayee ɗo ɓe profita. Ii? Awa haray ɗo meɗen maanditi, fow meɗen identifié. Ay an tigi grand Tidiane la puissance, an tigi ɗa remarque ɗum ɗon ka. Awa si suumayee on feƴƴii ɗo mo ɓe fuɗɗike wattude ko woowi kon, hino ko ɗo. Wi'imi, lan non fewndo buye mun pooɗii ko 2 centimètres, ii? Goonga wowlete, mi wi'i mi son sansi tu wonaa sabu suumayee sansi on, ko sabu feleere yimɓe ɓen, ko ɗum huluɗon. Buye mon kay no sonti, no faalaa moodi. Ale moodi, ko ɗum woni on naadude e ɗee tiggaaje e suumayee on ɗo. Buy abbee tun, si ɗum ɗo feƴƴi a taway goonga ɓe a buy tiggaama. Mariage no ɗuuɗi e suumayee, surtout no waɗa e taƴe ko suumayee ɗo ɓe waɗa ɗi ko donkin. He, dollar 5, awa men mini ñaaki ɗi. Ɓe monanto ma hannde, ko hatta ɓe piya ma o ko ɓay ɓe yiyataa ma. Ey kam mon grand, min mi wolante huunde wootere, mi haajaa ko rewɓe monantoo mi walla monantaako lan, sabu honɗum? On tigi tiggiino naadiino, ko yo ton mi ɗo je suis marié, l'homme responsable, ii? Mi haajaa kay ko goɗɗo monantoo mi, sabu deyu an ko suudu sonnaajo mo Allah ɓuri teddinde, min ni deyu yo Allah. Mo Allah ɓuri teddinde on kala on himo ko suudu, si mi yehi mi jeeji on ɗon mi haray lan ni, si fow monanike lan on ɗo weltike haray mi haajaaka. Oh, alhamdulillahi, machallah. Ɗum ɗo no foti few. Yi'ugol paykun wano ma, tawata no jombi. Franchement, wonɗo alaa. Awa Cambérène baaji jooɗi ɗin kañum inna ko ma darna taw usine ji. Ko ma yaha Amérique ma heɓa taw étage R+5 si jomba. Hiɗon heɗa, jooɗee ɗon haa nawyo. Ok, enen dollar 5, ko honɗum addu ma haa yewtugol nde yewtere ɗo fow? A tigi tigi. Ok, haray toujours ko waɗi si mi wolani ɗum ɗo grand, ko feƴƴinangol ɓe message, ko ɓe anndutu, ko ɓe yiɓe duwa toujours waɗde no ɓe waɗiri e suumayee on ɗo ni, parce que ko lewru suumayee ɗo, ko lewru marndu baraaji. E kadi aɗa na suumayee on feƴƴu tun, kadi ɓe weddo ko ɓe ɗuma tiggaaje ɗen ɓe hay kadi. Ko ɓe jogito ɗe ɓe continue a ɗum ɗon, bonne éducation, ɓe wona e ley konngol mawɓe maɓɓe ɓen, ɓe ne'o, ɓe wona ɗon. Buy e maɓɓe tawi ko moodi faala ɗon on jombete, e kadi bete, Allah windana on baraaji, sabu ɗon anndi Allah no teddini fii mo onon rewɓe ɓen. Allah ko hokki on kon e Islaam, ko waɗani on ko moodi. Moodi yo respecte ɗum, no acco waɗugol mowre meesi e hoore mon nden, walla waɗugol koye tuuboy fanɗukoy fii kala ɗum no wela woɓɓe amen. Kono accee ɗum, eh? Wattane iila, anndon goonga ɓeya ko onon Islaam on, onon atti maayude ko Islaam. Wota mi naatu e ɗon kadi, ɓay aayeeje ɗen mi hela moƴƴa. Jooni aray grand ko ɗum mi marno ko mi feƴƴinana ɓe, hein? Merci beaucoup. Awa, Dollar 5, haray en ndaarde ɗo darorde, haray meɗen jenti ma so tawi ɗa mari ko ombiren nde yewtere men ɗo. Ok, haray vraiment, mi weltanike ma moƴƴa, grand John, grand Tidjal la puissance. Hay si ko considération on tun ko infutuɗaa lan ɗo, ko ɗum ɗo weltinii lan, wewlinii lan. E kadi mi weltanike wonɓe e ndaarde ɓen fow, wonɓe ma e ndaarde ɓen fow, mi weltanike ɓe. Mo bee ko jooɗori e coɓɓi aduna ɗin. Haray kadi vraiment ko wonɗaa e waɗde kon, machallah, no labaa. Yo Allah ɓurtu nawrude yeeso, yo Allah on ɓurtu avancinde golleeji maa ɗin, avancina golleeji men ɗin en fof mo kala ko wontiri. Haray mi weltanike kala Gineejo ko jooɗori aduna on, haray ko payku mon ko Dollar 5. Haray toujours, bien sûr, ko mi comédien jo, mi waɗay affaire naalankoyaagal, mais so ndaari comédien ji an ɗin fof waray lan lansude conseil ji nder ton, parce que ko en jalu, wooden kadi ko nafitorɗen. Haray mi weltanike on. Kala faalaaɗo lan yi'ude ko chaîne an YouTube, yo winndu Dollar 5. Sa winndi Dollar 5, ɗum a yi'ay lan ko YouTube, ko page an Facebook, ko TikTok. Voilà, haray mi weltanike on moƴƴa, haray big up. Ok, merci vraiment, min kadi mi weltike fota e Dollar 5. Franchement, parce que lanndi la maran lan teddungal mawlanangal. E haray non kadi lan anndi ko e an iwri, ɓayru ka adunan ɗo, wonɗa paykun, wonɗa gorejo an, wonɗa mawɗo an, so mi tawi tun ka aade wonɗo ɗo e needi, ma ka aade ɗo duwaɗo teddineede, mi teddinte ko non mi wayi. Haray mi tontanta kadi hay wonki ka hoore leydi ɗo. Haray min kadi mi weltanike ma fota, franchement, haray koye gooto. Haray jama on nani ko o yewti kon ɗo, mi toriki on kan non yo on abono e page makko on, e chaîne YouTube makko on, parce que suka on, ɗen anndi ko jalnoowo yimɓe fota. Donc, ɗen anndi non souci ji jama no ɗuuɗi. Mais nde hawruɗaa e vidéo makko o, ko moniɗaa wa jalay, ɗum ɗon kadi no duwa wonde ka société men, ɓay ɗen anndi pellet ko huunde waawaynde hejjitinde en e piiji buy. Haray on jaaraama e ɗee saayeeji kadi.